KSA Satgaon Branch Committee arpu kimi kepe kamai kangnipo. Prenipa incorruptly arni KSA Satgaon Branch Committee arpu kimi kepe ko. Bangso mai Satgaon English High School alongsi patu. Bangso KSA arpu kimi kepe amai no kachitong alhiman peng pen kachitong ron. KSA Central Committee pen Maifu Samson Teron. Vishnu Teron Sarthe rohang la pen Arisa huatum chitong ron. Samson Teron pen mailong namjai pon ki ilitum kai kita claim kita mesen menangji lapen none prank ki bang jilangar ni anda claim kita mesenangji lapen ahok pet pen si kai kita claim dam nangji lapen political anat kengkam jijodu nangi lapen ki tangka phit kadu nangi athi kese puke political aphan kali lasi kese prode kopia phansi ki budama labangke kadu kavita kenang sut lapen chini begdang jibuda chini po lapen bang somalong arpu kimi ki pepon laki president longber inhi secretary baburam ingti assistant secretary Raikom Rongphar lapen VP Jirsong Pura alangitum phansi chidon sarpen pekpon dongka mukampen dikanto terami po Carbideli News Ilitum ila somaya bangke jasimetpet branch sorry shuffle aso ke pachun kontek poda bangke ni jasimetpet la Satgaon branch president lapen secretary lapen alang ri sanghotu khanan bini kechingsi Tiri mai hin pen nili alang itu kan kacuro pajiu. Tasip pini ilitum Satgaon mate dak rong proxy pusi tum pupu kardia lampen. La so hawar long pupi posi tum KSA song abang pangtang nangi putum pudang koma. Lapen lanjo takali karbia khe tum long karbiang long pupi posi KSA pangtang nangi polam. KSA puke tapi isi karbia khe isi low charlie song apen low charlie song cho tali lake pini low ka charlie aphansi lang choji puali da KSA tuke karbia khe to makisu ke boy pen dang lok ang ton aso karbia khe to khan kar chak du isi amoyar bum peda posi KSA is the backbone of Karbi society puta dijina ko non kapre asong to melang nama students organization tu prote bang state ke long tang tu thedung organization tu ke justimate bangke education hin si RDP lason thought si tuma khelong ke do KSA tu tema atame priority mate akenang sot nai abang ke itum ta logo charlie lasolong legot mate lasolong itum kar bia khe tum akisum ake boy amo khata me tum kachi pejok dunia phan lasoi tum kachi song ji si ahong chetai lo lai lo KSA ahong chetai lo like political party you see political party ason kali lake it is a non political organization like you see non political organization lake komane election thuri du nang ko phali tu KSA ke sengali dake konani tum kili glong chi pati du nang ko phale KSA ke sengali e tum seng nang ko ka the bang ke lahilo e tum karbia khe tum kisung ke boilong pe jog nji pulutang te asi tina kisung ke boilong ka pe jog nji la so ke lang ni bote itu ingtang kring si KSA na posi KSA itu parjam na ko la si pini ele tum theglong lo ele tum karbiang lo ha war long langdam lo pulotang de pini tum long asona problems isi pen tu kama karbiang long non ki thinaya problems pulotang te itum ke thit nai problem te soni so thomson pia problem itum theglong ji itu ke chengsi ke etum karbiang long ke ile tum fan political suppression theklong tang political suppression rat charia hin itum han ke ber thi la hilo itum ke political suppression ituma culture da non onslaught bomb lo ituma culture ta me non bang ituma eke dong thi ba so ituma culture te tum theklong la so na taxi economic exploitation ituma economic ta nang exploit bomb lo pini bang ke itum political suppression cultural onslaught economic exploitation lahai hormu bang itum karbia khe karbiang long itum non thek long tang lo lasi lahai hormu jong si itum che song dun de ile tum jong si ke the kere ari so jang tum nang bar pen jong si ile tum jong si che lang dun de pulutang te nang ne ke matru lo ka che lang pa na si damare cho lo ma khe kisung long ta lang de pin pulutang te ile tum ma khe munang ta lu thek era pisita nang hem nang ri nang long le philang bang nang thi era phige hem chikim thai wede nang engineer le nang manoy nang doctor le manoy nang IAS officer nang manoy nang IPS officer nang manoy nang APS le nang uno jat no
nang li jong si ke do thai we de pulote hem chi kim thai we de pulote nang li IAS ta kam pi pe de ta hai lasi tum ke non ke lo kachar li lo got parallelly tuma khe ya kisu long ta pe jok nang ko la so posi pi tuman political suppression pulote lang isi ke thit dung lang along tin mai long ta ni ning je bom lo non ma non nok khe nok bi pu tu mi le tum kai ke ta nok bi pu tum ka chi tin lo song thro song tum receive ke ora song tum ma phan setame government atum pen isia conspiracy na selam dolo dag itum aphan hala isia clause 2.3 la so clause na insert dun der bangke dak open for all pu itum adim dak election ki thura lam ta bang aphan ka pithur long ya to war na pi la hello si political suppression no la ta political suppression no la hello la son tha taxi itum thek thulong Pini Article 244A of the Indian Constitution talk that lo karbiang long pe dimasa phan ke autonomous state piun pusia dak tok sitala nang pipedet ke itu phan hemprek nang pipedet la ta political suppression no lasi lahaya political suppression pe jong se itum chepe jong ipede itum dak democratic country ke dak itum ke democratic aron mes itum che song nang ji itum ke dak pini nali neli jong si tum kachi chok kachi theng pen jong si tum kachi song la ke undemocratic lo la ke chok che la si democratic country aposi democratic lo polotang ke dake rat ajakong si kapiti edim bena aposi rat do nahi la si la political suppression dai tum che song ji polotang te itum KSA tuma loki the gari su jang tum thu pak si che song nang po la jong si tum che song do lo polotang te government lo so conspiracy jong si tum ber thi unu polotang te la hele tum political suppression pen ki jok political suppression me jong si ke jok lo polote itum ta self determination of ikhai kereng phana to wadu pini nang itum karbiang long yung si state long po posote pini allah kalak ituma anu tin na tasame kaching thur don ituma allah kalak a budget jong si long mana suri suri budget bang ta hai sita pini bang ke council long yung si 200 300 crore si budget nang le lasi tum hempre kachi song ta dorkar do ta hempre ke ha ge nu da jam amlik Satgaon buyar long hang re ke na ke Pini KSA Satgaon Branch Committee Ladakh Sankar Mission English High School asai hemalong body reshuffle meet KSA Satgaon Branch Committee la so reshuffle meet sa bangge pini pedo pon lo la pen ke non ana bangke entum successful lo la pen apini pen akimi president na bangke longbiring hi phansi president pektekang lo la pen ke akimi secretary la bangke Bapuram inti alang lipansi secretary arpu pektekang lo lapen ke itum pinipi posi la bangso reshuffle meet sa bangke itum bangso program deng nang ko bangke penanganar jiding pen KSA Satgaon mate jasemet pe la rong proxy aha war long bangke KSA ke kem nai ke dam nai la bangso asapso katikuk mate keleng damde la pusan doko ka joine si pini itum puthot KSA bangke Satgaon along jasemet pe la bangso branch bangke ke tang ponthi kan pini itum arpu lar tekang si president na kimi pen secretary kimi alang itum leadership pen pini full fledged body bang itum pini bonai pon long lo pini jasemet pet nalai tum la bangso channel along penili karbiang long arada phan pachini kang tung bang alama bangke ke damtang non hejong karbiang long autonomous council pen la health and family welfare la bangso department along staff nurse la pen kaprek a vacancy pe klang lo sila so vacancy long hala dak la jasemet pet la eligibility criteria long apaklang bangke indigenous sakhai atumsi la bangso a job bangke apply dun unchodi mate 1952 ning kan pen ke dotang la bangso atum ansi la dak jobang apply dun chodi pu bangke tum karbi charli a song pen bangke mesen lo pusi pudam wai phitza me nona phi ke parlin thu phagalam bangke manghumi me nailam bangke karbiang long autonomous council kachari ponsi em tuliram rong hang la pen arisang ho tuma bangke ke damtang bukolia long inut bang hini kechi etum bangso ke ther ke ha ba joini pen la bangso advertisement bang re latum cancel to that pen ako kimi paklang thi pu bangke ni tuma bangla bangke chedon dun thek thi la pen bangke nili pudami alama bangke atum jongsi indigenous sakhai phan latum kaching hon do puratang te people si inut bahini ladak akaprek hong pen ke wang atum phan atum pisila inut bahini ke thera joni pen pisi feriere lo la pen ke alang tum pulo la puson jong si claim bom pulo tangte pena pa bangke
akaprek akhai tum konani pen jong si wang putang te da kar beng long long nang du putang te alang li tum hapam ta alang li tum ta pini lam the bak isi lapusi peklang bom putang te alang li tum ke ther ma te alang tum ki pu lam tong tum